Ҩынтәуп араҟа ацәыргақәҵа мҩаԥысуеижьҭеи уажәазы, уи иалахәуп Очамчыра араион анаҩсгьы Гәылрыԥшьи Тҟәарчали Галеи рраионқәа рҟынтәи аҟазацәа. Араҟа ицәыргақәҵоуп аҿыханҵа, аграфика, афотоҭыхымҭақәа, аскульптура, акерамика уҳәа убас иҵегьы еиуеиԥшым аҟазара хкқәа ирыҵаркуа аԥҵамҭақәа. Сегодня в выставке приняли участие мастера из Галского, Гулрыпшского, Ткварчалского, Очамчирского районов. Всего 80 человек. Возраст участников значительно разнится. Самому младшему 10 лет, самому старшему 70. Центральное место на нашей выставке занял абхазский уголок. Основную часть коллекции абхазского уголка представил нам краеведческий музей села Джгерда. Ацәыргақәҵаҿы дықәгылеит Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа. Иара иазгәеиҭеит аԥсуаа жәытәнатә аахыс анапҟазара зҿлымҳара ӷәӷәа шарҭоз, дара еснагь рнапала ишыҟарҵоз абзазараҿы рхы иадырхәоз амаҭәарқәа. Аԥсуаа ахаангьы, сара иахьынӡаздыруа, анапҟазара рылан. Аӡахраҿ, акәадыр аибыҭара, иара убас аԥлакьқәа рыҟаҵара, аҳаҟьақәа рыҟаҵара, аԥсуаа зланхоз маругақәас иааҟаз зегьы-зегьы дара рнапала иҟарҵоз маругақәан. Ацәыргақәҵахь инаган Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларатәи афронт аҿы фотоҭыхҩыс иҟаз Рамин Қаџьаиа иусумҭақәа. Урҭ реиҳарак раԥхьаӡа акәны ицәыргоуп. Избахьоуп, исымбахьоуп, илбааҭацәар абри ахацәа шҳамаз. Абри ҭынчра ҳзаазгаз, пату ақәырҵоит анцәа иҟаиҵааҭацәар. Иоуп ҳахынтә рҟынтә. Очамчыра еиҿкааз ацәыргақәҵа хықәкы хадас иаман изызҳауа аҿар еиуеиԥшым аҟазара хкқәа радыԥхьалара. Иазгәаҭатәуп есааира ари ацәыргақәҵа амҽхак шарҭбаауа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.